Unnummut Kassormi aallakaatitsigitsinni ilinniartitaaneq sammissavarput, uani ilaatigut ilinniakkaminnik unitsitsiinnartartut eqqartussavagut. Tassanilu pulaartorissavarput Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer. Kiisalu Ilisimatusarfimmi ilinniartut kattuffianni, tassa ILI/ILI-mi siulittaasoq Qivior Lystrøm pulaartorissavarput. Kingusinnerulaartukkullu Ilinniarfissuup aaqqissuussaanera aamma tikilaassavarput. Tassani Ilinniarfissuarmi pisortaq Britta Lohmann pulaartoriumaarparput. Nunatsinni ilinniartitaaneq tassa nunatta namminiilivinnissaanut aqqutissaa. Taama ersaritsigisumik nunatta siuttua oqariartuuteqarpoq, piviusorli allaavoq. 61,8 % nunatsinni najugallit suli ilinniagaqanngillat. Qanoq tamanna allanngortinneqarsinnaava Naalakkersuisullu taassumunnga qanoq pilersaaruteqarpat? Nunatsinni ilinniartut amerliartussappata qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Taamaattumik aamma ullumikkut ilinniartitaanermi naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen pulaartorissavarput, tikilluarit. Illit aamma ullut nanni makkunani misilitsittaqattaarputit. Ja. Qanoq ingerlava? Tassa ullumikkut allagartartaassaagut. Torrak, pilluarujussuarit. Qilanaarpugullu saqqummiussassannut. Kassoq aallarteqqippoq, aamma Facebookitsinni ammavugut. Oqalliseqataaniaritsi, isummersoqataaniaritsi, apeqqutissaqassagussilu aamma tikilluaqqusaangaarpusi, kisianni pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu torersumik kusanartumik oqallisissagassi, oqallinneq uummaarissoq pilersikkumallugu. Ilumut. Tassa Eqaluk, tassuugunnguaq uagut massakkut tassa avissaarallassuugut. Tassuugunnguaq naajartulerutta takujumaarpugut. Illit ikunganerput, uanga uunganerpunga, maanili naapeqqikkumaarpugut. Ilumut. Kassoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Doris Jakobsen, siullermik tassa nunatsinni ilinniartitaaneq ataatsimik isigalugu aaqqissuusseqqinniarpusi. Anguniakkat pingaartumik marluk anguniarlugu, suusut ukua? Tassa sapinngisamik inuusuttut tamarmik ilinniagaqarlutik naammassisarnissaat, allagartamik pigisaqarlutik 12. klassiminngaanniit anisilassasut ima suliffinni assigiinngitsunik atorsinnaasaminnik. Pissutigalugu ullumikkut inuusuttorparujorujussuit meeqqat atuarfianninngaanniit naammassigaangamik ingerlaqqinneq ajorput, taavalu inuiaqatigiinni katataasarlutik. Taanna ingerlaaseq allanngortissagutsigu allannguisariaqaratta Naalakkersuisunut taama aaqqissuusseqqilluta aallartippugut. Tassa takusinnaavara aajuna pilersaarutersi modelleq. Ilaatigut Amerikaminngaanniit aamma Sverigeminngaanniit isumassarsiorfiginikkut pissarsiarisimasarli. Naatsukullammik oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Uuma assissunik oqaluttuarinera. Tassa massakkut ullumikkut atuartarpunga første klassiminngaanniit 10. klassimut. Taava 10. klasse kingorna inuusuttorpassuit katataasarput. Maannakkut uani ingerlatsinissatsinni tassa første klassiminngaanniit ottende klassimut atuarneq ingerlassaaq nalinginnaasumik. Taava nunaqarfimmiut ottende klasse aatsaat naammassigunikku illoqarfimmut tujarlutik aamma atuarnertik ingerlateqqissuat. Uani niende 10. klassimi annertunerusumik suliffeqarfiit qanimut suleqatigalugit, atuartup nukittuffiit aallaavigalugit sunngornissaa siunnersorlugu nukittorsarneqassaaq. Taavalu aamma assersuutigiinnarlugu atuartoq mekanikerinngorusukkunik siunissami. Matematikki gymnasieniveaumi tigusaqareersinnaavoq sioqqutsilluni niende klassimi 10. klassimiluunniit. Taava 10. klasse kingorna illoqarfiit anginerit tamarmik imaluunniit kommunit tamarmik campusiliorfigineqassapput, tassa inuussutissarsiutitigut ilinniarfiit GU-t, X-it. Tassani ilinniartut tamarmik imaluunniit atuartut tamarmik 10. klasse naammassigunikku campusinukassapput efter 12. klassilu ingerlallugu. Tassa GU, X-i taavalu aamma inuussutissarsiutitigut ilinniarfiit taakkunani aallartillutik qinnuteqaqqaanngikkaluarlutik ilinniarnertik ingerlatissuaat. Taavalu assersuutigiinnarlugu GU X-imi artorsaruit taava taakkua suleqatigiittussaagamik ilinniarfiit campusimi nuunneqarsinnaavoq inuussutissarsiutitigut ilinniarfinnut imatut qassiiliutigerujussuanngikkaluarlugu. Tassa meeqqat atuarfiat taavalu uku ingerlariaqqittarfiit GU-nut, taavalu aamma erhvervsuddannelsen taasartakkagut. Taakku ataatsimoornerulissapput. Taakkua ataatsimoornerulissapput, tassa uummatit oqaatigivarput aaqqissuusseqqinneq atuartitaaneq ilinniartitaanerlu ataqatigiissoq pilersinneqassooq. Taamaalillunilu aamma qulakkeerneqassalluni sapinngisamik atuartut tamaavimmik naammassisalissasut allagartaqarlutik ilinniarfinni atorsinnaasaminnik assersuutigiinnarlugu sundhedsassistentitut. Ullumikkut. Taakku isorfiumaarpagut. Kisianni tassa Amerikakkunninngaanniit ukua kiisalu Sverigeminngaanniit modellit atorniarpasi. Qanoq qulakkeersinnaaviuk taakkua misissuinerit aallaavigalugu nunatsinni naleqquttuusut? Tassa oqanngilagut kopiiginnarlutigit, kisianni ilumoorpoq una suliaq aallartikkatsigu Amerikami State Departmentiminngaanniit qaaqquneqarnikuuvunga, taavalu high schoolerpassuit assigiinngitsut alakkarlugit statini assigiinngitsuni. Isumaqarpunga soqutiginnaatilerujussuusut kopeeqqissaarnagit, kisianni nunatsinnut tulluartumik aaqqissuusseqqinniarpugut, taamaammallu susassaqartut assigiinngitsut peqataatippagut nunatsinni. Taava tassa namminermi campusiliorniarussi illoqarfinni annerusuni aamma kollegiani soorunami sanaartortariaqassaasi. Ilinniartut ukua aamma katataasimasut eqqarsaatigalugu unge målgruppen tassami ingerlaqqittarnissaa angussagussiuk kollegiat amerlanerusut sanarfisariaqassagussiuk. Maannamut ullumi kollegiarpassuarnik nunatsinni amigaateqarpugut. Taamaattumik aningaasarpassuit aamma tassani atortariaqassavasi. Tamakkua aamma qularinngiliuk naammassisinnaajumaassallugu. Tassa massakkumut ukiuni tulliuttuni qulinut pilersaaruteqarpugut kollegianik sanaartornissamut. Misissuinikuuvugut pisariaqartitsinerput qanoq annertutigisoq. Taamaammat una naammassiguni. Sanaartornerit maannakkut aallartipput, taavalu aamma ukua suleqatigiissitut pilersinneqartuni ima kollegianik pisariaqartitsineq qanoq qaavatigut annertutigissanersoq aamma taakkua qulaajarneqarput. Una aallartissooq 2020, taamaammat suli piareersarnerit ingerlanneqarput. Taava una piareeriarpat tassa aamma kollegiat piareerumaarput. Tassami soorunalimi massakkut kollegianik sanaartorpugut oqaatigivara. Kisianni tassa namminermi ukua amerlassusissiit unge målgruppen aamma ilanngussagutsigu taanna aallartippoq aamma kollegiat piareerumaarput. Neriuppunga, tassa sanaartorneq aallartereernikuugatsigu. Taamaammat aamma pisariaqartitsiffik allatut assigiinngitsut imminut ikioqatigiittariaqassapput inissaqartitsineq aallaavigalugu. Neriupputit kisianni suli tamanna qulakkiivinneqanngilaq. Aningaasaliinikuuvugut kollegianik sanaartornissanut. Uterfigeqqikkumaarpatsigit, aamma una uterfigeqqikkumaarparput. Ja. Tassalu uagut maani tassa pulaartukka ilisaritinnikuuakka kisianni ilisariteqqilaarsinnaavakka. Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer maani pulaartorivarput, tikilluarit. Qujanaq. Kiisalu aamma Ilisimatusarfimmi ilinniartut kattuffianni siulittaasoq Ili-Ilimi Qivioq Lystrøm aamma maani pulaartuartoq, tikilluarit. Qujanaq. Aallaqqaammut aallartippallaartinnata atagu una graafeq takoqqaalaariartigu. Tassa ukua Naalakkersuisoqarfimminngaanniit kisitsisit takuagut. Tassa taakkuupput uani naammassinnittartut qassit procentii tassaniinnersut, kiisalu aamma tassani takutippaa qassit procentii unitsitsiinnartartut. Taassuma iluani ukua tassa bachelorinngorniak, kandidatinngorniak, kiisalu aamma korte videregående uddannelse, tassa naannerusumik ilinniareqqiffiusumik ilinniartut. Taassumalu iluani uani bachelorinngorniani tassa Naalakkersuisoqarfimminngaanniit ilimagineqarpoq 2016-imi bachelorinngorniat tassani 47,12 procentii ilinniagartik naammassissagaat. Sinnerilu tassa uani 52,88 procentii uniinnassasut. Gitte, aallaqqaammut illit tassa Ilisimatusarfimmi rektoriuvutit. Uani ilinniakkaminnik unitsitsiinnartartut suna pissutigisarneraat misissornikuuisiuk? Tassa immaqa peqqutaasut arlalippassuusarput, sualummik immaqa oqaatsitigut immaqa piginnaanertik aporfigisinnaasarpaat taakku oqaatsit pingasut kalaallisut qallunaatut tuluttullu piginnaaneqarnissaq. Taavalu inuttut immaqa ajornartorsiutit, imaluunniit ilaqutariinni aamma ajornartorsiutaasinnaapput. Taavalu immaqa ilinniakkamut, ilinniaqqinnissamut immaqa piareersimannginneq imaluunniit immaqa ilinniakkamik taasamik immaqa eqquinngitsoorsimaneq tassa immaqa. Taakkua peqqutaakkaannerusarput. Taakkuami misissuinikuuisi imatut Ilisimatusarfimminngaanniit unitsitsiinnartartut suut pissutaakkajuttarnersut imaluunniit paasiniaannarnikuuisi? Tassa paasiniaannartarpagut taamatut kisianni statistikkiliortarpugut immaqa ilinniartut qanoq immaqa taamaatiinnartartut amerlanertiginersut. Qivioq Lystrøm, tassa illit ilinniartuuvutit Ilisimatusarfimmi, kiisalu aamma Ilisimatusarfimmi ilinniartut kattuffianni siulittaasuullutit. Uani Gittep oqaatigisasoq ilinniartut ilinniakkaminnik unitsitsiinnartartut pissutigisartagaat ilisarnarpa? Aap, ilisarnarput. Aamma taava malunnarpoq ingerlaqqittartut, tassa taamaatinneq ajortut, taakkuunerusut kaammattoqatigiillutik gruppeqartartut, soorlu Facebookikkut immaqaluunniit aamma ulluinnarni naapeqatigiittartut. Taamatut kaammattoqatigiittoqanngikkaangamik amerlanerit uninnartarput ajoraluartumik. Qanoq ilissi uani ILI-minngaanniit ilinniartut qanoq qanimut suleqatigisartigivisigit? Tassa misissuinikuuvugut aporsuilluta ilinniartut akornanni, akornatsinni aporsuinikuuvugut, taavalu tassani paasinikuuarput amerlanerit aamma imatut ulluinnarni oqaluuserigaangatsigit tamakkua ilinniartitaaneq malugisarsimagaat, oqaluuserigaangatsigit katataaneq taavalu ajortut tamarmik oqaluuserinerusarigut taava tamakku malugassuisinnaasut inuit eqqarsaatigineq ajorigut, takutinneq ajorigut. Taava aamma immaqa aamma inuiaqatigiinni taamaammat imaat uniinnartarneq nalinginnaasutut isigilerlugu taamaatiinnartarneq imaat nalinginnaasutut isigilertorsimagaat inuit. Aap, taava tassa Gitte, uani illit uterfigeqqilaariarukkit. Uani ilinniakkaminnik aallartitsisartut, soorunalimi peqartarput ila piareersimallutik aallartittartut. Kisianni aamma peqarpoq piareersimanerat aallartittartut. Suut taakku qanoq malugitigisarpisigit? Tassa aallaqqaammulli nalunnginnatsigu ukioq siulleq taamaatiinnartartut ima unitsitsiinnartartut ilinniakkaminnik amerlanerusartut. Taamaasilluta iliuuseqarniarluta ima mentorit ima atorfinitsitsiniortarnikuuagut. Taavalu aamma ukiumut marloriaq ilinniartut ima oqaluuttarpagut ilinniartitsisut ilinniartullu. Immikkut tassami ataasiakkaarlugit oqaluuttarpagut ima assigiinngitsutigut tapersersorniarlugit taava aamma studievejledereqarpoq, oqaatsinillu pikkorissaanermut aamma neroruteqartarluta. Ima tassuuna assigiinngitsutigut iliuuseqartarpugut ima taamaatiinnartartut imaluunniit annikillisarniarlugit. Tassa uani mentori oqaatigivat. Ukua mentori qanoq atuuffeqarami? Tassa ilinniartut Ilisimatusarfimmi ilinniartooreertut tassani atorfinitsittarpagut taavalu ilinniartut nutaanut siunnersuisutut ima inissittarlutik aamma Qiviup nalunngilara mentoriisutit. Suu. Ilisimasaqarluarlutillu. Tassa uani eqqarsaatigigaanni makkua unitsitsiinnartartut soorlu ila eqqaavarput 2016 bachelorinngorniat. Tassa imaappoq affai unitsitsiinnartussatut nalilersorneqarput. Tamakkua unitsitsiinnartartut ikilisassagaanni qanoq ilissi periusinik piareersimasuuteqarpisi? Ja, tassa taakkua aatsaannguaq taakkartoriikkagut immaqa iliuuseqarfigivagut immaqa taavalu aamma ili suleqatigilluinnaqqinnaarlugu immaqa taanna immaqa unitsitsiinnartarneq immaqa sutigut tamatigut unitsinniarsarivarput imaluunniit annikillisarniarsarivarput. Oqaatsit eqqarsaatigalugit uani ilaa aamma oqarputit ilaatigut unitsitsiinnartartut pissutigisaraat oqaatsimikkut immaqa piginnaasaat killeqartarami. Qanoq tassuunartaatigut ikiortarisiginuku? Tassa soorlu Akademisk Dansk taamatut taasartagarput taavalu qaammat tulliani tuluttut immaqa taakkua ingerlattarpagut imaluunniit taakkununnga ilinniartut immaqa pisariaqartitsisut immaqa pikkorissarsinnaapput aamma taanna nutaarsiassaanngilaq nunatsinni aamma immaqa ilisimatusarfinni allani taamatut immaqa neqeroortarput ilinniartut oqaatsinik nukittorsarlugit. Tamakkua eqqarsaatigigaanni soorlu atuarfimminngaanniit unitsitsiinnartartut akiorniassagussigit ukua naammaginarpat taakkartukkatit? Iliuuseqaannaavissinnaavugut aammalu ukua nalilersortaqattaassavagut iliuutsigut naammannersut aammalu immaqa ujartuijuassuugut soorunami taanna immaqa taamaatiinnartartut ikilisinniarlugit. Qivioq illit uterfigeqqilaariarukkit tassa ilinniartut unitsitsiinnartarnerat akiorniassagutsigu ilissi qanoq iliminngaanniit iliuuseqarpisi? Tassa massakkorpiaq aallartitsinikuuvugut suleqatigiittalerlutalu Ilisimatusarfimmi ledelse, naapeqatigiittarlugit taavalu taakku suleqatigalugit massakkut intro uge nutaaq tassa Ilisimatusarfimmi aallartikkaangavit sapaatip akunneri siulleq. Tassani misigisassat nutaarsanngorlugit taavalu nunatsinni tulluussarlugit suliarivagut massakkut. Ilinniartut aallartikkaangamik imaat paasisassaat taavalu misigisassaat imaat iluarnerusumik tulluunnerusumillu imaattoq piareersarpagut massakkut. Gitte, taava illit aamma uterfigeqqilaariarukkit. Uani unitsitsiinnartartut eqqarsaatigigaanni tassa ila assigiinngitsunik iliuusissanik massakkut aallussivusi. Qanoq aamma arlaatigut eqqarsaateqarpisi allatut immaqa ilinniartut paasiniarluarnerullugit ilumut sunaana pissutigigaa, qamuuna ajornartorsiuteqarsimava imaluunniit ilinniakkamiluunniit artorsaq, arlaatigut taakkua qanoq ilissi tikitsigisarpisigit? Tassa uani ukiut marloriarlugit ima ilinniagaqarfinni assigiinngitsuni ilinniartuni oqaluussinitsinni taanna ima eqqumaffiginiartarparput aamma una oqaluussineq ilinniartunik ima ilinniagaanut tunngagaluartoq kisianni arlaatigut inuttut kaammattussaappata ima studievejlederimut innersuuttarpagut taavalu taassuma ima suliaq ingerlatilertarpaa ikiorniarlugit. Uani taava ilinniartut tamavimmi eqqarsaatigineqarpat imaluunniit kisimik ajornartorsiortut? Ilinniartut pisariaqartitsisut tamaasa assigiinngitsutigut inuttut ilinniagaanut tunngatillugu tamaviisa ikiorniartarpagut aamma ima ajornartorsiortut kisiisaanngitsut. Naggataatigut una unitsitsisarneq akiorniassagutsigu tamatta qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa isumaqarpunga imaattoq Qiviup oqaatigeriigaa isuma ajunngitsupilussuusoq ukua imaattoq iluatsitsisartut immaqa aamma isiginerulertuugutsigit imaattoq taamaatiinnartartut immaqa iluaqutigissagaluarpaat. Taanna immaqa eqqarsaat ajunngitsupilussuuvoq imaluunniit isuma ajunngitsupilussuartut isigivara. Yes, qujanarujussuaq maanga pulaartorisinnaagassi. Qujan. Qujan. Massakkut meeqqat atuarfiat iserfigissavarput, tassani pissutsit aamma iserfiginiartussaassallutigit. Siullermik aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit trintestit tunngavigalugit 2017-imi annertuumik misissuisimapput. Tassanilu paasisimavaat soorlu tredje klassimi ingerlanerlukkaanni meeqqat atuarfianni aamma syvende klassimi ingerlanerluttartut. Kiisalu aamma imaattoq. Atuarfimminni meeqqat atuarfianninngaanniit naammassigaangamik aamma taamaasillutik karakterit appasittarlutik. Tassa oqariartuuteqarpoq ataqatigiittoqartoq. Taava ilaatigut tamakkua paasisat najoqqutaralugit imannak oqarput. Tamatuma ilinniartitaanermi, politikki pingaarnersiuinermi, meeqqat atuarfianni suliniarnerup annertuumik aallunneqartariaqarnera ersersippaa. Meeqqat atuarfiat misinnartumik pitsanngorsaavigineqanngippat ilinniartitaanermi misinnartumik allanngortoqarunnanngilaq. Isumalluutillu amerlavallaat meeqqat atuarfianni naammanngitsumik ilinniartitaanerup kinguneranik ajornartorsiutinik aaqqiiniarnermi atorneqassapput. Massakkut aningaasarpassuit uunga immaqa atorniarunarpassi tassa naluat kisianni kollegiani sanaartortariaqassuusi ataqatigiissaarinni uani aamma annertooq ingerlanneqartariaqassooq. Doris Jakobsen, takoreersinnaavarput meeqqat atuarfianni ingerlanerluttoqarpat aamma kingunerani ilinniartut naammassisartut appasinneranni kinguneqartartoq ingerlaqqinngitsoortartullu. Sooq siusinnerusukkut iliuuseqarnissarput maanna pingaarnersiuinermi ilaatissanngilarput, Doris Jakobsen? Tassami apeqqutaavoq illit taanna qanoq paaserusunnerit. Oqaatigisatsitut atuartitaaneq. Naamik uanga paaserusunnerit. Una økonomisk råd oqariartuutigivaat. Økonomisk råd takuneqarsinnaavoq ima. Tredje klassimi ingerlanerlukkaanni aamma sinnerani ingerlanerluttoqartartoq. Sooq nukissagut taava meeqqat atuarfianni tassa ajornartorsiutip pinngorfiani tamakkiisumik massakkut atussanngilagut, tassami una siunertarsi qallunaatut oqartarpoq brandslukning, tassa immaqa ajornartorsiutip qeqqa samminagu kisianni immaqa inerneri taamaallaat. Allannguiffigineq. Immaqami ila taakkartuiguit immaqa oqaasissakka naaqqaalaartugut taava paasissuaq suna pineqarnersoq. Una atuartitaanermi ilinniartitaanermillu aaqqissuusseqqinneq tamanut atuuttugut tassa meeqqat atuarfianni aaqqissuusseqqinneruvoq ilinniartitaanikkut aamma aaqqissuusseqqinnerulluni. Aamma aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqariartuutigisaat ilumoorluinnarpoq aamma taanna assortorneqanngilaq. Taamaammat una aaqqissuusseqqinniartugut meeqqat atuarfiat nukittorsarniarlugu taavalu aamma ilinniartitaaneq nukittorsaaviginiarlugu taakkua aamma ataqatigiinnerat pitsanngorsaavigiarlugu. Taamaammat massakkut una aaqqissuusseqqinneq aallartittoq meeqqat atuarfianninngaanniit aamma ilinniartitsisuni assigiinngitsuni, kommunini assigiinngitsuninngaanniit peqataaffigineqarpoq. Taavalu aamma allat susassaqartut aamma peqataapput. Ilumoorpoq siusissumik iliuuseqartarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Taamaaliornngikkutta ilumoorami kingusinnerusukkut angusarissaarsinnaanera taanna takorloorneqarsinnaanngilaq. Oqaatsitsigut angusartagaat massakkut appasittorujussuupput. Tamanna aallaavigalugu Naalakkersuisuni ekspertgruppiliorpugut siunnersuisussanik politikkikkut kingusinnerusukkut aalajangiiniarnitsinni sakkussanik atorsinnaasatsinnik. Aamma taassuma saniatigut meeqqat atuarfianni pitsanngorsaatit assigiinngitsut ingerlappagut. Massakkut uani suleqatigiissitami atuarfitsialaap ajoqutai pitsaaqutaalu tamarmik nalilersorneqassapput. Soorunalumi taakkua pitsaaqutai nukittorsaavigineqassapput kisianni ukua ajoqutigisai aamma qanoq iliorluta pitsaanerusumik ingerlateqqissinnaanerat tamarmik nalilersorneqartussaapput. Soorlu aamma massakkut ilinniartitsisunngorniartarneq nutaamik aaqqissuussiffigineqartoq. Tassa takuneqarmat tassa nukittorsaasoqartariaqartoq. Taanna qularutissaanngilaq aamma imaattoq Kalaallit Nunaanni meeqqat atuarfiat nalilersorneqarmat Ivaminngaanniit tamakkorpassuit takuagut. Takusinnaavarput meeqqat atuarfianinngaanniillu ajornartorsiut aallaaveqartartut. Sooq massakkut taava naalakkersuinikkut taakkua aallunneqarneri annerpaamik pingaarnersiussanngilisigit? Massakkut aaqqissuusseqqinniarpusi, Amerikami ilaatigut isumassarsioriartorlusi, Sverigimulli, kisianni ajornartorsiut maani nunatsinniippoq. Sooq massakkut nukissasi tamakkiisumik tassunga atussanngilisigit, ajornartorsiut namminermi tassani nungutikkussiuk, taava aamma ukua pisasi kiisalu kinguneriisartut aamma nungutinneqassagamik. Taama paasisariaqanngilaq, sooq taakku pingaarnersiornerussanngilisigit? Isumaqarpunga uagut nunatsinni immitsinnut mattulluinnaqqissaarluta allat isummat pitsaasut mattutissanngikkikka. Taanna pinngilara, taanna soorunami pingaaruteqarpoq avammut isumassarsiortarneq. Kisianni una apeqqutigigaana. Tulleriiaarineq, pingaarnersiuineq eqqarsaatigalugu. Meeqqat atuarfianni ilumut paaseqqaartinnagu ajornartorsiut namminermi sumiinnersoq. Taakkullu aaqqeqqaartinnagit. Qanoq taava? Taakkuukua aaqqinniarlugit maannakkut Kisianni massakkut ingerlariaqqittarneq uani nukissarpassuit atussavasi, campusiliorniarpusi, kollegiat amerlanerusut sanassavasi, nukissasut annertoorujussuit aamma tassani atussavasi. Kisianni aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqariartuutigivaat meeqqat atuarfianni aallaaveqarpoq ajornartorsiut. Sooq taava naalakkersuinikkut massakkut taanna pingaarnersiuinissinni Suna tamarmi ataqatigiipput massakkut assersuutigiinnarlugu inuttut ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu ingerlanerliortoqartarpoq meeqqat atuarfianni allarpassuarnillu aamma tunngaveqarsinnaavoq. Aamma oqaatsitsigut sanngiinneq aamma tassani pissutaaqataasarpoq. Taakkua tamaasa nukittorsaaviginiarlugit iliuuseqarniarpugut meeqqat atuarfianninngaanniit, kisianni meeqqat atuarfiat kisiat aallaaviginagu aamma meeqqerivinni massakkut pitsanngorsaaniarluta iliuuseqarpugut. Tassa imaappoq qanorluunniit aningaasaqarnikkut siunnersuisoqatigiit oqalukkaluarpata siusinaartumik pitsanngorsaaniarluta iliuuseqarneri naalakkersuinikkut annertuut ingerlappagut aningaasaliinerillu. Aamma uani meeqqat atuarfiat tassani pineqarpoq. Taakkumut aatsaat ilumut inississinnaalerutsigit siumut annerusumik Iliuuseqannginnissatsinnut nunaqqatissaqanngilaq. Taava aatsaat ukua aallartissannginnatsigit. Pingaarnerunnginnami ajornartorsiup qitia nukissavut tamaasa atorlugit. Tassa taakkoqqissaaq uku pillugit massakkut. Kisianni massakkut nukissarpassuit uani aamma atortariaqassapput, soorlu aallaqqaataani taakku oqaatigisat ila kollegiarpassuit ataqatigiissaarneq. Aatsaat una misilinneqalerpoq. Aatsaat siullermik eqqunniarneqalerpoq. Kisianni ajornartorsiut pioreersut taakku salliunneqassanngillat. Oqariartuutigilaassuara assersuutigiinnarlugu Amerikamiinnitsinni pulaarparput, Taakkua salliunneqassanngillat siullermik. Oqaatigilaarlara uani ila imminoriartarsimasut, angajoqqaaminnik annaasaqarsimasut. Apeqqutit una akilaartariaqassavat. Taakkua nukissagut tamaasa atorlugit salliukkutsigit pingaarnersuit. Salliunneqarput taakkuukkua tunngavigalugit una suliaq aallartittoq, meeqqat atuarfiat aallaavigalugu ilinniartitaaneq ataqatigiissut pilersinniarlugu. Tassa meeqqat atuarfiat første klassiminngaanniit uani tamarmik qiviarneqarput. Massakkut iliuuseqanngikkutta nunarput akissaqanngilaq. Iliuuseqartariaqarpugut, meeqqat atuarfiat naammassigunikku ingerlaqqittartut, taakkua qulakkeerniarlutigit. Ullumikkut meeqqat atuarfianni naammassisartut, 10. klasse naammassigaangamikku ingerlaqqinngitsoortartut 61 procentiusut oqaatigineqarpoq. Taakkualu allanngortissagutsigit taava iliuuseqartariaqarpugut aaqqissuusseqqilluta ajornartorsiutit qiviarlugit. Tassa taanna aallaavia massakkut aaqqissuusseqqinnermut. Kisianni tassa una oqariartuutigiga aallaqqaataaniilli ajornartorsiutit namminermi takuneqarsinnaasarput meeqqat atuarfianninngaanniit aallaaveqartartut sinneranillu ineriartoqqittarlutik. Una apeqqutigiga pingaarnersiuinissarsi eqqarsaatigalugu. Ilumut silatusaarnerunngilaq naalakkersuinik politikkikkullu ajornartorsiutip aallartiffia taanna tamakkiisumik massakkut suliniuteqarfigigutsigu. Tassa taakku namminermi kisianni ukua aningaasarpassuit uunga atortussanngussakka. Tassami. Campusiliornissamut, kollegialiornissamut, overgang taanna, brobygning eqqarsaatigalugu. Taakkuinnaanngitsut. Kisianni tassami aningaasat amerlasuut nukissat tassani atortussaassapput. Nalullugulu namminermi qanoq meeqqat atuarfiat siumut aallartisassanerlugu. Peqataatinneqassapput assersuutigiinnarlugu atuartut uani suleqatigiissitami angajoqqaat ilinniartitsisut assigiinngitsut uani suliami assigiinngitsunik ilisimasallit. Aammalu referencegruppeqartussaavoq tassa malinnaasunik taakkununnga aamma immersueqataasussamik. Kisianni meeqqat atuarfiat aaqqikkaanni taava ukua sinneri eqqartukkatit taamaatiinnartartut, unitsitsiinnartartut, taakku namminermi aamma ikileriassanngillat. Tassa meeqqanuku atuarfiat aamma pitsaanerusumik aaqqiviginiarlugu sulineq massakkut ingerlakkipput, aaqqissuusseqqinnissaat tassani ingerlakkipput. Amerlanerpaartaat atussannginnatsigit. Tassa tassunga atorniarpagut. Amerikaminngaanniit, Sverigeminngaanniit modellit qimerlooriarlugit taakkullu modellit misilinnikuunngisaannakkavut nunatsinni, aatsaat misilitagut aallullugit. Massakkut uagut nammineq modeli nassaariniarparput, imaanngilaq kopieriinnarniartugut. Kisianni meeqqat tassa pingaarnersiuinermiuna taanna apeqquserniariga. Kingullerpaaq massakkut apereqqissavakkit. Pitsaanerunngilaq meeqqat atuarfiat aaqqikkutsigu. Taava namminermi taakkua illit ukua pisatit katataasartut unittoortartut milleriassaguni. Massakkut modellinik aаллинngikkaluarluta meeqqat atuarfiat aaqqinnissaata tungaanut nukissagut atussannginnatsigit tamakkiisumik. Pingaarnersiuineq taanna eqqortuunerunngilaq. Massakkut kattuffiit imakkikkut allallu meeqqanik sullitaqartut, oqariartuutit, oqaatiga naalaarlara. Meeqqat ilinniartitsisut kattuffiit imakkikkut allallu tamarmik tapersiipput iliuuseqartariaqarpugut suleqataarusuppullu meeqqat atuarfiata pitsaanerusumik siunissami aaqqiiviginissaanut. Massakkut suliaq qimussitut aallartoq isumaqarpunga unitsinniassallugu piffissaanngitsoq pisariaqarmat meeqqat atuarfiata pitsaanerusumik ullumikkut aaqqiivigineqarnissaa. Tassa taanna anguniagarput. Uterfigeqqikkumaarpakkit. Maanna tassa Ilinniarfissuarmi pisortaq Britta Lohmann maani pulaartoraarput, tikilluarit. Qujanaq. Britta, tassa uani eqqartugassarput ilaatigut imaappoq uani illit tassa ilinniartitsisunngorniat ila uani pisortaavutit. Eqqarsaatigigaanni tassa 2016-imi IVA-p naliliinerani Ilinniarfissuup ila tumpertutut ilaatigut oqaatigivaat. Tamakkua assigiinngitsut allaat aamma ilinniartitsisunngorlaat uani meeqqanut qanilaassuseqarnerat annikippallaartoq, tassa imaattoq praktikkertarnerat aamma annikippallaartoq. Tamakku ilaatigut aamma tassani rapportimi atuagassaapput. Eqqarsaatigigaanni taamatut naliliisoqareernerata kingorna qanoq ilissi Ilinniarfissuup aaqqissuussaaneranik allannguivisi? Oqarsinnaavunga aallaqqaammut immitsinnut qiviartorujussuunikuuvugut. Taava apeqqusiilluta sunaana iluatsinngitsoortoq. Tassa taamanikkut studieordninginut taava bachelorinngoratta 2008-mi Ilisimatusarfiup ataaniilerpugut. Taanna taamanikkut kusanartorujussuarmik sanaajunikuuvoq. Taava kisianni immaqa allannguisoqattaalaartarnikuugatta taava isasooriartorluni immaqa taamani oqaatigigaanni. Taava 2014-imi aaqqissuuneq aamma allanngorteqqipparput. Taava taanna erseqqissaatigilaarusuppara Eva rapporti taanna ajorinngilaa, kusanartutut nalilerpaa. Taava naliliipput una studieordning pisoqaaneq. Taava taamani soorlu inissippugut. Taava sulineq aallartipparput. Apersuilluta soorlu atuarfeqarfinnut, atuarfinnut tunngasunut suliniutillit. Taavalu aamma angalaalaarnikuuvugut soorlu Finlandimut, Norgemut, taakkua soorlu nalunngilarput Danmarkimi aamma immikkut inissisimapput ilinniartitsisunngorniat, universitetit ataaniinngillat. Norgemi taamaallaat Finlandimilu. Taava taakkua qanoq suleriaaseqarpat aamma ilisimatusarnikkut aamma taanna siuarsartariaqaratsigu. Tassa taamatut paasiniaanikuuvusi ila assigiinngitsunik. Ja. Taava suut allannguutissanuku uani ukiumi atuarfiussammi nutaami tassa septembarimi aallartikkuni suunuku allannguutissaasut uani ajornartorsiut eqqarsaatigigaanni ila meeqqat atuarfianni kisimi naammassisartut tassa 61,8 procentiinnaapput allanik ingerlariaqqinneq ajorput. Taanna ajornartorsiut kivissagaanni ilissi ila ilinniartitsisunngorlaat kiveqataassaguni qanoq ilissi iliortussaavisi? Amerlapput suliassagut. Taamaattormik ataasiakkaalaarisinnaavunga immaqa. Pingaarnertut una allannguutaavoq immaqa soraarummeerneq. Siornatigut soraarummeertarput soorlu opgaveliorlutik. Ila taava aamma pilersaarusiortarput. Taava taanna taakkua naliliiffigineqartarput. Taava kisianni ullumikkut siunissami piginnaasat aallaavigalugit imannak taallugu kompetencemål. Imaappoq takutitsisariaqarlutit ilumut ilinniartitsisinnaallutit. Soorlu massakkut aamma misileraavugut atuarfianni, qanoruna, ilinniartut nassarlugit, taava fagilaat soraarummeertarput massakkut meeqqat atuarfianni. Taanna allannguutaavoq immaqa annerpaaq. Taava soorunami aamma fagit qiviarnikuuagut. Soorlu massakkut soorlu qallunaatut akuulaarissuunga ukua sammisassat qanoruna. Fagissaat imatut. Fagissaat, ja, soorlu læring, trivsel og udvikling. Ila siornatigut immaqa pædagogiinnarmik taaneqartarnikuupput. Taavalu aamma pædagogik, skole og samfund. Taakkua imarisai naleqqussarniarsarisimavagut, ajornartorsiutaasut taakkua akiorniarlugit. Taamanna oqaatigigaanni. Taavalu aamma massakkut suleriaaseq alla fagit akimorlugit suleqatigiinneq. Soorlu ajornartorsiutaasoq ila meeqqanik aqutsineq, klassimi aqutsineq. Massakkut pædagogikkimiinnaq sammineqartarpoq. Taava massakkut fagini tamani soorlu qallunaatut tuluttut kalaallisut fysikkisut semesteri taanna soorlu taamani akimorlugit. Taava sammineqassapput. Taava semester ukiup affaata alla qulequtaq immaqa pilerlaanik ilinniartitsineq. Taavalu aamma suleqatigiissinnaaneq soorlu taamannak. Tassa assigiinngitsunik allannguiniarpusi uani taamatut allannguinissasi qanoq qulakkeersinnaassava ila ilinniartitsisunngorniat naammassigunik tassa taakku atereersimassavaat ila sakkussatik. Qanoq qulakkeersinnaavaat ilinniartitsisunngornik meeqqat ilinniartitassatik aamma pitsaasumik angusaqassasut? Tassa taakku aallarniutigivakka soraarummeertitsinerit allatut ingerlanniarneqarnerit. Ja. Tassa tassaniippoq taanna takutitsisinnaaneq. Oqaatigiinnarnagu imaluunniit allaaseriinnarnagu kisianni aamma takutitsineq. Taanna immaqa pingaarnerpaajuvoq. Tassa uani immaqa qaninnerulissappat soorlu ilinniartitsisunngorniat meeqqat atuarfiini atuartunut, taanna qaninnerulissapput taamatut paasillugu. Ja. Soorlu aamma praktikki sivitsunngilarput. Kisianni pitsanngorsarniarsarivarput. Qanoq? Suleqatigiinnerulerluta. Taavalu aamma tassa suleqatigiinnerulernikkut. Taava aamma massakkut aalluppagut immaqa misileraanermut taallugit soorlu projekteeqqat, una imanna ilinniartitsiguma iluatsitsisinnaavunga imaluunniit ajutuussuunga. Ila taava misileraalluni atuarfimmi, taava uterluni ilinniarfissuarmut eqqartorlugillu suunukua iluatsittut, suunukua iluatsinngitsut. Britta, imatut aperilaassavakkit uani meeqqat atuarfiini angusaqarnerusartut eqqarsaatigalugit suunuku pissutaakajuttarunartut uani ilinniartitsisunuku imaluunniit angajoqqaat imaluunniit illit qanoq tassani oqariartuuteqarpit? Økonomisk Råd rapporti aamma atuarnikuuara. Taava taakkua tassani taakkartorpaat meeqqat mikinerminninngaanniit ilikkarsinnaagunik taava aamma piginnaaseqarnerulersinnaasut, piginnaaseqarnerussasut, soorlu 7. klassimi naammassigunik, 10. klassimillu naammassigunik. Taava aallaqqaataaninngaanniit piginnaasat, ilisimasat, pigilinngikkaangamikku taava aamma naammassisarneri qanoq appasinnerusartut. Taamaattoq oqariartuuteqarusuppunga aamma immaqa kommunit aamma taanna akisussaaffigivaat ilinniartitsisut naammassinikut meeqqanut nukarlernut aamma ilinniartitsissallutik. Tassa uani ilinniartitsisunngorniat ilinniartitaanerat, illit tassa ajorinngiliuk uani naammaginarpat naammassigunik tassa ajunngitsumik meeqqat atuartissavaat? Aap. Ja. Eqqarsaatigigaannimi ilinniartitsisut uunga allamut saalaarpakka kisianni tassunga tunngasoq. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianni ilinniartitsisarnerat taanna naammaginarpa? Ullumikkut. Ullumikkut. Taakkua aamma misissuiffigerusunnarput soorlu ullumikkumut forskningimik taallugu ilisimatusarnermut. Aatsaat taanna eqqukkiartulerparput aamma paaserusutat aamma uppernarsarusukkatsigut ila tusaannartakka nuanniittarnermit tusaannarlugit illuatungaani aamma nalunnginnatsigu aamma ilinniartitsisoqartoq pitsassuarnik. Pitsassuarnik. Suu. Taava tassa ilissi imatut iluamik misissuinikuunngilasi atuartitseriaasersi qanoq sunniuteqartarnersoq. Suu. Aatsaat taanna massakkut aallukkiartulerparput ilisimatusarfiup ataaniilerattali. Naggataatigut ila uani eqqaavarput, meeqqat atuarfianni kisiat naammassaraat tassa 61,8 procentiupput allamik ilinniaqqinneq ajortut. Ilissi uani ilinniartitsisunngornianut tamanna ajornartorsiut kiveqataassappat qanoq ilissi pingaarnertut iliussuisi? Tassa ukua isumaqarpunga ukua fagit nutaat aatsaat taasakka læring, trivsel og udvikling. Tassani sammineqangaatsiassapput soorlu suleqatigiinneq, konflikthåndtering. Aamma soorlu arlaannik. Ja. Ja, taavalu aamma, qanoq taasarpaat, ilanngussisinnaaneq soorlu inklusion, ila meeqqat ajornartorsiutillit. Taakkua ilisimasaqarfigilernerussallugit, qanoq taakkua peqataatinniarsarisinnaavakka ilinniartitsininni. Yes, ilinniarfissuarmi pisortaq Britta Lohmann, qujanaq maanga pulaartorisinnaagatsigit. Qujanaq illillu, qujanaq aggersinnaagama. Siullermik massakkut videomik takusaqaqqaalaarallassagut. Millaaq Lennert Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngorniarpoq. Nammineerluni ilisaritissavaa suna ilinniagarineqarlugu. Ja, taava uanga ilinniarfissuarmi soorlu pædagogik iluani misissuisoqartarpoq. Kisianni uanga siulliuvunga meeqqat atuarfiata aaqqissuussaanera misissorlugu sooruna, soorlu apeqquserpara sooruna aaqqissuusseqqinnerit taama ingerlanneqartartut. Soorlu tupiginikuugakku 80-ikkunnili akisussaaffik tiguarput, ukiut 40-nngulerpagut meeqqat atuarfiat akisussaaffiat paaralugu. Taava sooruna suli taamatut ingerlasugut. Sooruna aaqqissuusseqqinnerit amerlasuut iluatsinngitsoornikuusut. Tassa taanna akerusullugu massakkut ph.d.-nngorniarpunga. Taava misissukkanni aamma iserfigisussaavakka atuarfiit iluatsilluartut, sooruna iluatsittut. Massakkut imaakkami atuarfitsialak atuarfinni tamaani atuutinngilaq, kisianni atuarfiit ilaat iluatsilluarnikuuaat atuutilerneqarnerat ingerlalluarlutillu. Qanoruna isioramik iluatsilluarsimasut. Sooruna taavalu qanoq taakku misilittagaat atorsinnaavugut. atuarfiit sinnerinut atorsinnaasunngorlugit. Avammut paasisassarsioriartortarneq taanna soorlu assersuutigalugu Inatsisartut ilinniartitaanermut ataatsimiititaliaani ukiut kingulliit Finlandiliarput. Naalakkersuisut massakkut aaqqissuusseqqinnissaminut USA-liarnikuupput. Sverigemi aamma modelli aallaaviginiarpaat. Taava tassani aamma, tassaniikkami ila aamma avammut paasisassarsioriartarneq, sooruna tassa paasiniarteriartortarpaat sooruna taakku nunat iluatsitsisut suut tunngavigalugit. Taanna imminermik ajoquteqanngilaq kisianni taakkua iluatsittut nunami allami, allamik kulturillit, allarujussuarmik kontekstillit. Soorlu Finland eqqaassagutsigu ilinniartitsisui kandidatinngoqqaarlutik ilinniartitsisinnaasarput meeqqat atuarfianni. Tassaneereerpoq iluatsitsilluarnerani peqqutaat. Ilinniartitsisut pikkorissut. Taava aamma tassaniikkami ilinniartitsisunik isiginnittariaaseq Finlandimi qaffasissorujussuuvoq. Aamma nunani allani iluatsitsisuni ilinniartitsisut qaffasissorujussuarmik inissisimapput. Eva nalilersuinikuuvoq 2015-imi meeqqat atuarfiat taavalu 2016-imi ilinniarfissuaq. Tassanngaanniit paasisat sumut atorpagut. Taamani misissuimmata eqqarsarnikuugaluarpunga torrak imaallaat periusissiami nutaamik sanasoqassaaq. Tassanngaanniit alloriassaagut. Nalilernermi aallaavilinnik. Suunuku ajornartorsiutaasut qanoq qaangerniassavagut. Taava systemi tamakkerlugu ingerlaqatigiilluta ineriartortitsilluta. Akerlilerusussinnaasarpara aamma Eva misissueriaasia taamani. Ja, paasisaqarpugut annertuunik ajortoqartoq. Iluatsitsisoqarsimanngilaq kisianni paasinngilarput sooruna. Sooruna atuarfitsialak peqqussutai malinneqanngillat atuarfiit tamani. Taakku soqutiginarnerpaat ila. Sooruna iluatsitsinngitsoortugut. Paasivarput iluatsitsinnata kisianni sooruna. Una nalilersuisarneq kisitsisinut tunngatippallaarunnaarlugu, qanormaa processinut nuutsikkusunnerusinnaavara, suleriaatsit sooruna taama ingerlasut qanoq pitsanngorsarsinnaavagut, ja, tassunga sanngutikkusunneruara. Kingulleq eqqarisutara aamma una apeqquserneqarsinnaavoq aaqqissuusseqqinnissaa tullia massakkut suliarineqartoq Naalakkersuisuniit qanoq piviusorsiortigiva. Naalakkersuisut ilinniartitaanermi periusiat qiviarutsigu. Tassunga ataqatigiippoq, tassaniikkami anguniagaq meeqqat atuarfianniit ingerlaqqittartut amerlisarusukkamikkit. Taava una aaqqissuusseqqinnissaa tassunga ataqatigiippoq. Kisianni meeqqat atuarfianni pissutsit massakkut qanoq ippat, sunaana pisariaqartinneqartoq. Una aaqqissuusseqqinnissaa taanna aaqqiivigissava? Taanna apeqqusernarpoq. Meeqqat atuarfianni pissutsit. Nalunngilarput Eva najoqqutaralugu nalilersueriaaseq taanna takutikkaa qanoq isikkoqarnersoq. Kisianni sooruna taamatuffaarik inissisimasoq. Kiisalu aamma aatsaaginnaq tusarparput, Britta. Ilinniartitseriaasertik ilumut iluatsissimanersoq suli misissorujooraat. Kisitsisit namminermut naammanneq ajortut aamma uani oqariartuutigineqarpoq. Kisianni tunuaniittut sooruna kisitsisit taamannak oqaluttuartut aamma paasinissaa pingaaruteqarluni. Meeqqat atuarfia namminermi ataatsimut isigalugu soorunami iluatsinnikortaqarpoq. Kisianni ataatsimut isigalugu iluatsinnertai aamma amerlasoorpassuit iluatsissimanngitsut. Taakkua ilumut misissorluaqqaassanngilagut. 80-ikkunnili taanna namminermut aallertarneq. Kisiannili iluatsippiassanatik. Nammineq aalleqqilluni aamma iluatsinngitsunik. Massakkut ilumut piffissanngunngilaq. Ajornartorsiut nassaareqqaariarlugu aatsaat Sverigemut, Amerikakkunnut, Finlandikkunnut paasisassarsioriartarneq. Qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga misissuinerparparujussuit meeqqat atuarfiat pillugit ingerlanneqarnikuusut ulloq manna tikillugu. Aamma misissuisaqattaaginnarluta suna pitsanngorsaasinnaanngilagut. Maannakkummi isumaqarpunga misissukkat aallaavigalugit pigisagut pitsanngorsaanerit aallartitagut ingerlasariaqartut. Assersuutigiinnarlugu misissugarparpassuit ilaat aamma takutippaa meeqqat atuarfianni ukua ilikkagassat undervisningsplanit malillugit ingerlatsineq killeqartorujussuusoq meeqqat atuarfiini assigiinngitsuni. Aamma misissuinerup takutissimavaa piareersartarneq ilinniartitsisut akornanni aamma killeqartorujussuusoq. Tamakkua misissuinerit aallaavigalugit takutitsisut isumaqarpunga eqqummaariffigalugit iliuuseqarfigisariaqarigut. Taamaammat Naalakkersuisut angalasarninni illoqarfinni sumi tamaani skolebestyrelsi aamma naapittarpakka pissutigalugu aamma angajoqqaat tassani sinniisaat aamma akisussaaqataammata pitsanngorsaaqataanissamut. Politikkikkut suna tamaat aaqqissinnaannginnatsigu akisussaaffik tamatsinniikkami aamma angajoqqaani. Taassuma sanianut. Kisianni Doris Jakobsen, tassa ila namminermi suna ajornartorsiutaasoq kisitsisitigut takuarput. Aamma nammineq aatsaat illit oqariartuutigut ukua. Kisianni taakkua ilumut aaqqeqqaartinnagit namminermi modellit avataaninngaanniit tigoorarsinnarlugit oqarluni tassa aana ajornartorsiummik aaqqiagiissutissaq. Siornatigut takusaqattaareerparput politikkikkut. Ilumut taanna tulleriiaarineq pitsaasutut oqaatigineqarsinnaava? Assersuutigineqaannarsinnaavoq ila, suna tamarmi aappiluunniit naammassiulluni taanna akiteqqaalaartariaqarpara apeqqutit akerusunngisanni. Aappiluunniit naamiluunniit tulleriiaarineq isumaqarpoq nammineq pissusissamisoortoq naalakkersuisutut maani ajornartorsiutigut pingaartumik meeqqat atuarfianinngaanniit aallaaveqartartoq kisianni immaqa aamma sioqqullugu meeqqerivitsialamminngaanniit aamma aallaaveqarsinnaasartoq. Taakkua siumut aallartinngikkutsigit taava unittoortarnerit ingerlariaqqinngitsoortarnerit meeqqat atuarfianinngaanniit milliunnarnavianngillat tassami meeqqat atuarfianni ajornartorsiutit pioreermata soorlu økonomisk rapport oqariartuutigiga. Taakkua aaqqeqqaartariaqanngillat avataaninngaanniit modellinik nutaanik aaqqiagiissutissanik tigooraannginnitsinni. Tigooqqaannanngilagut kisianni isumassarsiat taama taakkua tussapput. Aappimmi naamimilluunniit akererusunngilara isumaqarpunga suliaq ajornartorsiutillu aamma meeqqat atuarfianinngaanneersut taakkua massakkut tigullugit tigussaasutut. Kisianni tassa oqarpusi ilinniartitaaneq tulluarsagaq ataqatigiissorlu. Qanoq namminermi taanna ilumut qulakkeersinnaavisiuk meeqqat atuarfianni ajornartorsiut qanoq aaqqissanerlutigit ataatsimik isigalugu suli paasisimanngikkutsigu suli misissuinerit ingerlanneqartut qanoq ingerlariaqqissanerlutik meeqqat atuarfianinngaanniit suli aamma taanna sukumiinerusumik paasinngilarput ilumut taakkua inisseqqaartariaqanngilagut namminermi aaqqissuusseqqinnginnitsinni. Inissinniarlugit tamakkua suliassat aallartippagut. Tassa aaqqissuusseqqinnermi taakkua ilaapput. Naluara taanna paatsuunganartumik oqaatigisaqattaarsimanerlugu. Aamma aaqqissuusseqqinneri ilumoorpoq kingumut qiviarutsigit iluatsissimanngitsut amerlasoorujussuupput miillaaqqat oqaatigisaatut. Immaqa aamma tassani pissutaasinnaavoq ilisimatuussutsikkut misissuinerni aallaaveqarani taakkua aaqqinneqartarsimammata. Taamaammat Naalakkersuisuni massakkut pingaartikkipput misissuinerit ilisimatuussutsimik tunngaveqartut aallaavigalugit politikkikkut siunissami sakkussatsinnut tunineqarnissarput. Taamaammat taava tassa taakku politikkikkut sakkussasi aatsaat pissarsiarisinnarlugit. Ilumut piviusorsiornerunngilaq tulluuttuunerunngilaq taava modellimik imaattumik sanagussi. Ilami qanoq qulakkeersinnaagassiuk meeqqat atuarfianni ajornartorsiutit namminermi ima sumiissuseqqaarsinnaagit qanorlu aaqqinnissaa paaseqqaartinnagu ilumut una tassa pisariaqartikkipput. Una suli naammassinngilaq 2020 atulernissaa naatsorsuutigaarput. Tassa suli aallartinngilaq kisianni taanna siunniupparsi, siunniupparsi una. Kisianni qanoq nalunngilisiuk tassa una faarik aaqqiagiissutissaasoq? Tassa massakkut suliaq aallartippoq. Suli allanngortinneqarsinnaavoq politikkikkut aalajangiiffigineqanngimmat taamatoqqissaaq isikkoqassasoq. Suli allanngortinneqarsinnaavoq. Tassami 2020 kisianni tulleriiaarineq pingaarnersiuinerlu eqqarsaatigalugu aamma tassa taanna apeqqutigisaqattaagara. Ilumut pissusissamisoornerunngilaq massakkut meeqqerivitsiallu meeqqat atuarfiannilu ajornartorsiut taakkua siumut aallartissinnarlutigit. Taava siusinnerusukkat makku eqqarsaatigalugit immaqa avammut aatsaat qimerloortalerutta, modellinillu aallertalerluta. Meeqqerivitsialak massakkut aaqqissuuteqqinnera aamma aallartinneqarpoq. Nukittorsaavigivarput meeqqat atuarfianni aamma ikaarsaariarnermut paasisinnaavakka taakkua. Kisianni Doris Jakobsen. Oqaqqusaanngikkuma. Unaana apeqqutiginiariga. Unaana apeqqutigisaqattaariga. Tulleriiaarineq, pingaarnersiuineq, ila. Massakkut angalavusi. Namminermi aamma taanna ajorineqanngilaq. Kisianni ilisimanngikkutsigu qanoq ajornartorsiut qeqqa aaqqissanerlugu. Taava qanoq pingaarnersiuinik ilumut qulakkeersinnaavisiuk, una tassaasoq tulluarsagaq ataqatigiissorlu ilinniartitaanermi. Tassami takutinneqarpoq oqaatsitigut piginnaasat aallaavigalugit ajornartorsiutit annertuumik inissisimasut. Taamaammat uani assut, uani aaqqissuusseqqinnermi ukkapparput. Ilisimatuussutsikkut misissuinerit aallaavigalugit politikkikkut siunissami aalajangiinissarput. Taakkua massakkut suliat ingerlapput naammassiartorlutillu. Aamma taassuma saniatigut inuttut ajornartorsiuteqartut eqqarsaatigalugit angalanitsinni aamma paasivarput qanoq pitsaanerusumik ilinniarfiit iluatsissinnaanersut inuttut ajornartorsiuteqarnerup iluani meeqqat atuarfianniuppat ilinniarfianniuppalluunniit. Taamaammat ukua isumaqarpunga angalanerit ima apeqquserneqarsinnaaluartut Amerikami akilerneqartut uatsinninngaanniunngitsoq. Ima isumaqarpunga taakkua aamma pissarsiffiulluartut inuttut ajornartorsiuteqartut qanoq pitsaanerusumik ilinniarnerminni naammassinnissinnaanerat eqqarsaatigalugu. Assersuutigalugu tassani takuarput ima imminoriartartut taavalu aamma allarpassuartigut ajornartorsiuteqartut kinguaassiuutitigut atornerlugaasarsimasut terapeutinik ikiorneqarluarnermikkut aammalu mentorinik ikiorneqarluarnermikkut 99 procent naammassinnittartut. Isumaqarpunga nunami allami taakkua misilittagaagaluartut nunatsinni aamma atorluarneqarsinnaasut, inuit ikiugassaagaangatta aamma ikorfartorneqarluta, atuarfimmi ilinniarfimmilu naammassinnilluarsinnaanerput tassani annertunerummat. Tassami ilinniartitsisut tassani piginnaasaat apeqqutaaqataalluinnarsimassaaq. Ilinniarfissuarmi misissuinerit takutereerpaat, meeqqat atuarfianni misissuinerit takutereerpaat, ilinniartitsisorpassuit naammassisarput suli sakkussaq amigaateqarlutik. Kiisalu meeqqat sumiginnakkit eqqarsaatigissagaanni aamma amerlasoorpassuit naluara qanoq ikiuissanerlutik. Ilaatigut soorlu kingullertigut una tusartaleripput imaq kikkut piumasaqaatigigaat meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut imminut illersornissamut ilinniartariaqalertut meeqqat amerlavallaarmata, immaqa oqarluaannaraanni eqqunngitsunik pissusilersortartut. Suli ajornartorsiut taakku nunatsinni aaqqinngilagut. Taakku misissuinerit takutippaat Amerikami taanna iluatsissimasut. Kisianni ilinniartitsisut taakku immikkut taakkua aamma tassani ilisimatusarsimassapput imaluunniit. Ilinniartitsisut. Naamik. Taakku. Ilinniartitsisut ilinniartitsissapput, terapeutit inunnut ajornartorsiutilinnut sullississapput. Tassa taakkua immikkoorteqqinnaarput. Massakkut aamma meeqqat atuarfianni taakkua amigaatigineqarput. Ja. Ilinniartitsisut ilinniartitserusupput meeqqat atuarfianni. Ja. Kisianni maannakkut soorlu aamma peqqussutitigut nutarterinikuuvugut assersuutigiinnarlugu, skolepasningimik assersuutigiinnarlugu sulisut atorneqarsinnaallutik, ukununnga meeqqanut naalannginniartunut. Ila. Taava aamma taassuma saniatigut maannakkut familieklasseqarpoq. Aamma taakkua. Kisianni tassa namminermi ilinniartitsisorpassuit suli imaattoq nalornissutigisarpaat, soorunami tamarmiunngitsut, kisianni ataasiakkaaqarpoq, aamma namminermi uani oqariartuutigivaat ilumut nalulerlugu qanoq iliuuseqassanerlutik meeqqat taakkununnga eqqiissigilliortunut. Suli namminermi meeqqat atuarfianni periutsit malitassat sorpassuit takuneqarsinnaavoq ilumut inissivissimanngitsut. Naggataatigut apereqqissaanga. Silatusaarnarnerunngilaq naalakkersuinikkut meeqqat atuarfiat immaqa aamma sioqqullugu meeqqerivitsialip ajornartorsiut taanna sumiissuserseriarlugu, inisseriarlugu, avammut mutillinnut allanillu. Kiisalu aaqqissuusseqqinneq una ingerlatarsi aatsaat tullinnguullugu suliarigutsigu naatsunnguaq. Qanorluunniit oqartinniartigaluaruma isumaqarpunga aaqqissuusseqqinneq una pisariaqartinneqartoq meeqqat atuarfianni. Aappi naamiluunniit tulluarnerussanngila. Isumaqarpunga massakkut aallartitarput taanna ingerlasariaqartoq. Aappi naamiluunniit. Tassa taava tulluarnerpaavoq ilinnut taanna. Ingerlapparsi tassa suliniutit tulluarnerpaagami. Siusinaartumik iliuuseqarnissamut suliniutit aallartereernikuupput aammalu uani suli annertunerusumik nukittorsaaviginiarpagut. Tassa una tassa tulluartinneruarsi pingaarnersiuinissamut. Ja, tassa taanna imarisaa ujartukkat. Okay. Qujanarujussuaq peqataasinnaagavit. Qujanarsuaq. Malinnaaqqissaarumaarpugut uunga suliniummut. Ilaana. Qujanarujussuaq. Kassoq tamaanga killeqarpoq, kisianni oqallinneq maanga killeqanngilaq. Facebookikkut quppersagarput najoqqutaralugu. Illit maannakkut apeqquteqarsinnaavutit, isummersorsinnaavutit, oqalliseqataasinnaavutit. Tikilluaqqusaavut tassa illit oqalliseqataanissannut. Periarfissaqartuaannarputit allaffiginissatsinnut. Tassalu ullumikkut Kassoq tamaanga killeqarpoq, qujanaq isiginnaarassi, tulliani aamma uteqqikkumaarpugut.